Hiche kuku uicha sanga hi na. Panna bei eiho Kuki sunga jong hi itam nalai u hi. Hiche uicha hin volunteers ijat ham khat hi ahuhdoh ahi na. Chulai kijih banga hi. Hiche volunteers ijat ham khat ahuhdoh ahi. Hiche sanga, hiche uicha kiti teng le, min uicha in ti teng le in houset phat le kilohang chu na. Kilohang a voh di tha di kihu jing chu min in hou teng le na. Ahivang hiche uicha hi tuni kho a panna tamtah um ahin, hin. Hello guys, nikho pha imosa uva Pathen thangvah in umhen lang. Tuni kho hin lungset umtah khat, tisei dam tuchung Mulam a mollem tasa, tahchapa teni thi chungchang a, thi khat, kidang tah khat, ti di tan tin, hiche uicha kuku lhan kisempeh chu ka lainat behseh jeng in ahile. Alhan ka visit in na. Ka che in, alhan kan vetsah diu ahi o guys. Hiche hi lungset um lheh jeng in hiche uicha hi. Khatvei na ve khom te o. Hiche hi tan. Hiche hi ahin kuku kiti e. Lungset um lheh jeng in a. Hiche hi sopi teni u ahin. Chulai hi ama ahin. Lhan ga kisempeh chu kipa um lheh jeng in. Lamkai ho chungin jong kipa thu isei uve. Hiche nom tah hoi tah in. Alhan hi mel lom tah in sempeh uvin ahile. CoTU lamkai ho chungin kipa thu isei uve. Chule sopi ho, adang ho chu ahin hiche hi. Hiche hitai. Sopi u le nao te ho. Hiche hi. Hiche kuku uicha sanga hi na. Panna bei eiho Kuki sunga jong hi itam nalai u hin. Hiche uicha hin volunteers ijat ham khat hi ahuhdoh ahi na. Chulai kijih banga hi. Hiche volunteers ijat ham khat ahuhdoh ahin. Hiche sanga, hiche uicha kiti teng le, min uicha in ti teng le in houset phat le kilohang chu na. Kilohang a voh di tha di kihu jing chu min in hou teng le na. Ahivang hiche uicha hi tuni kho a panna tamtah um ahin, hinkho ijat ham khat na tamtah chu huhdoh ding ahin. Thum kahepoi, li kahepoi, khat seh seh hijongle apanna um ahi. Hia chu eiho nam sunga tua hi gollhang thahat lai ju kham a tah chu, lou chang ne a, thi dih dih a, on le le a, hiche ho sanga tunia hiche uicha hi apanna um jo ahi. Na, hichun hiche uicha konin kijil u hitin nam sunga gollhang hon jong thangtomna nei u ti. Hiche uichan bon hichan a nam sunga dinga pan alah le, eihon jong ipi ti pan ilah thei ham ti chu kalunggel a um um jeng khat ahin na, hiche video sem a hichea kona hi phatchomna neo khat inei thei diu ham ti chu kadei lheh jengin. Hiche uicha sang hi panna neilou nahi khah le chun, athah ben kigel utin, panna neite dingin pan laute ti chu kaga seinom hin tin, chuteng le hiche uicha hi akona hi ga hetdoh thei khat chu, mun chom chom a um ho ti chu, themkhat gamla diu diu a na, ga sei dinga Mulam lang hin chuteng le Kangchup lang hi hoilai lai, adehset a boundary a um ho, gal hao umna ho ti taute. Hiche ho hin khu khu inson inson hin uicha hi kivah cheh leu hin, ichan ham khat a phatchom ding ham ti chu kalunggel hi na. Hijeh chun hiche uicha a kon hin, uicha lou kap utin phatechan jen leu hin ihinkho ichan ham khat a huhdoh thei ahi ti chu neokhat kaga seinom hin tin, tuni nikho a video ngailut val jeh a na, hiche uicha chungchang a video kahin sem ahin, kei jong kile tang kating, seikhel, kalunggel kahin sei bouvin, seikhel ahilou le bolkhel um vang le kingaidam utin na guys. Hiche chu hin tin video hiche lhana ka lima ka ga mu hin, nikhat ni a chu akivui na chun akivui tha pon hijongle lima ka ga mu jeh a chu ngailut pohnat val behseh jeh a chu ka ga lah hin tin lim ga kilah nge. Na. Ahoi e. Kipa um e. CoTU lamkai ho chungin jong avel in kipa thu isei kit uvin. Tabang a hi Kuku uicha jong hoitah a lhan sempi jiuvin avel avel in kipa thu isei uve. Next video a kimu kit kahse uvin damsel tauvin ole guys. Bye bye.